Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat datang di turnamen Pemuda Gadiu Cup 1. Pertandingan ketiga pada malam hari ini akan berhadapan Ambon Naga versus Amri FC. Ambon Naga menurunkan pemain sebagai berikut. Jopa dengan nomor punggung 9, bertindak sebagai kapten. Lucky dengan nomor punggung 11, Karyo dengan nomor punggung 10, Dani dengan nomor punggung 27, Ian dengan nomor punggung 2, Rian dengan nomor punggung 7, Jeren dengan nomor punggung 13. Manajer Batosai. Amri FC menurunkan pemain sebagai berikut. Ika dengan nomor punggung 88 bertindak sebagai kapten. Sahrun dengan nomor punggung 22, Sarman dengan nomor punggung 66, Faslila dengan nomor punggung 44, Ais dengan nomor punggung 99, Fardi dengan nomor punggung 77, Azam dengan nomor punggung 11. Wasit yang memimpin pertandingan ketiga pada malam hari ini ada Bung Wan dan dibantu kedua asistennya ada Bung Ejon dan Bung Riko. Selamat bertanding, salam olahraga, dan junjung tinggi sportivitas. Angkat juga. Jaga orang. Tutup tengah siapa? Ini Indonesia lawan Malaysia. Pas, angkat, pas. Barani boleh. Oke. Tutu. Gol pembuka dari Amri FC diisi oleh nomor punggung 44, Fasila. Skor berubah menjadi 1-0. Baik dia, baik. Tambah, tambah. Tengah juga. Dong menang nama satu. Baik, baik. Dasar nama itu. Dong menang nama sao. Langsung datang boleh. Tambah, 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 tambah. Tambah, tambah. Tambah. Santai sa kawan e. Tambah dia. Weh, barang ini tes. Tambah, tambah. Gol balasan dari Ambon Naga FC dicetak nomor punggung 27, Dani. Skor berubah menjadi 1 sama. Jang patah semangat. Balas, balas, balas. Santai, santai, santai. Lila, tes lila. Kursi sana apa lu? Kursi sana apa itu lu? Ambil kursi, kursi. Apa? Itu berapa? Kita mau. Weh, mau kosong te. Mundur. Weh, weh. Awas belakang. Datang, barani. Tambah, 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 tambah. Mau aja bisa bermain daripada Yang dua. Coach, coach, tenang, coach. Tambah, tambah, tambah. Coach, tenang, coach. Kejar dia. Jangan kasih lewat. Ya Allah. Gol. Tahan dia. Balik, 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 balik. Tapi ini Bale! Pici. Sini. Kira Kampung Kolam ka? Amri. Sama deh. Tapi siapa dari dia? Pasar nama saja. Main dua-dua, main dua-dua. Rotasi, eh.